today that you're not mine to keep. Khulumkha, phainai 5 October o chini Khumpui Dance Group twi chwng kaisa event khainai tongo, Third Foundation Day. In your sleep. Taklaile chini mwsamo bari khe naithoknai hinwi asa khaio. Mwsamoni loge loge o rwchapnai phuk bangma khe rwchapni kwrwng rok phai painai. It's only water, it's only fire, it's only love. It's only slaughter, we're only liars. It's only love. Drugs awareness ni no twiwi keha drama phuk khainai nai tongo. Abo pho bari chini society ni bagwi nangkukma manwi se, are bagwi kabokjago je chini samung rwchapmung tei bo drugs awareness no twiwi chwng keha drama khainai nai tongo. Abo pho bari khe phaiwi naiphaima bagwi bari khe khakchango. Hinkhe nang je chwng bai beng khe kwrwngnai hinkha hinkhe aro phaiwi nang direct kwrwng phaimaio. Chini aro no chwng entry pass bo nang mainai, aro direct phaiwi nang chwng bai kwrwng phaimaio khakchang. It's only love. Chini thai wngkha Rabindra Bhavan, hall number 1. Time khe 4ta to 9ta. Khakchangha jotono. Hambai. Hinkhe norok jotono koijao phainai sidi hinwi.